Energy is your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Leste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Leste. Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli ninian ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós iha diáspora ne'ebé akompaña hela programa entrevista eskluziva ho karakter talk show ba edisaun ohin. Maluk haree-na'in sira, entrevista ida-ne'e hala'o iha ámbitu selebrasaun aniversáriu Tatoli ne'ebé loron tolu tan sei kompleta dékada ida iha nia jornada ezisténsia. Tanba ne'e, iha edisaun ohin, Tatoli sei foti ho nia temátiku liuliu foku ba dezafiu no oportunidade merkadu ba média iha era dijitál. Tanba ita hotu hatene, iha era dijitál lori mudansa boot ba média. Hamosu dezafiu kona-ba sustentabilidade, nune'e mós kualidade. Maibé mós fó oportunidade atu alkansa públiku no diversifika kreadór konteúdu sira iha Timor-Leste. Relasiona ho temátiku ida-ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli ninian iha Farol, Dili, diretór independente, señór José Sarito Amaral. Loron di'ak i benvindu. Loron di'ak i loron haksolok ba telespetadores no ba ekipa Tatoli tomak. Aleinde ne'e, marka mós prezensa husi na'in ba jornál Timor Post, señór José Ximenes. Loron di'ak no benvindu. Loron di'ak, loron di'ak ba ita hotu. Aleinde ne'e, atu diskusaun ne'e di'ak liután, marka mós prezensa husi lideransa média estatál, Tatoli nian, prezidente Noemio Falcão. Loron di'ak, benvindu. Loron di'ak ba ita-boot, ba ouvinte sira hotu, no mós ba maun na'in-rua husi independente ho fundadór Timor Post. Di'ak, maluk haree-na'in sira, hanesan ho temátiku ida ne'ebé ohin temi, ba dahuluk ha'u uluk husi diretór jornál independente. Relasiona ho temátiku ohin, antes de to'o ba diskusaun uitoan kona-ba ida-ne'e, pelumenus bele esplika uitoan. Oinsá média, liuliu iha falsifikasaun informasaun, dezinformasaun sira iha era dijitál. Oinsá média bele kombate lalais notísia falsa, hoax, ne'ebé sirkula maka'as iha média sosiál? Di'ak, molok ita atu ba atu responde ita-nia perguntas primeiru. I dahuluk, ha'u atu hato'o ha'u-nia agradesimentu ba ekipa Tatoli ne'ebé konvida ha'u ohin loron, ne'ebé atu diskute tópiku ne'ebé interesante tebes, importante tebes, ba futuru média ka ba dezenvolvimentu média Timor-Leste iha era dijitál. Ita hotu hatene katak mundu dijitál ne'e muda an lalais, liuliu ba média, evolusaun média ne'e lalais loos. Ohin loron, ema ita hotu la hein loron ida ka loron rua ka semanál ka mensál mak foin ita lee jornál, maibé loron ohin ne'e loron la hanesan ida uluk, maibé loron ohin ne'e ita só haree de'it, ita bele liuhusi telemóvel, liuhusi meius oioin, ne'ebé ho lalais ita bele asesu ona informasaun. Ida-ne'e mudansa ida ne'ebé maka'as liu, maka'as liu, ohin loron realidade akontese iha ita-nia rai. I ita ba fali ita ligasaun ba ita-boot nia pergunta, oinsá atu bele kombate hoax ka fake news iha era dijitál. Ha'u haree katak, em prinsípiu, mundu jornalizmu, servisu jornalista lalika sees husi prinsípiu jornalizmu sira. Ne'e ka lae? Atu saida mak atu mosu iha era dijitál agora, i maneira oioin atu ita uza, ita lalika sees husi prinsípiu jornalizmu. Maka, bazikamente ne'e, ita tenke buka dadus ho faktus antes ita atu publika. Segundu, ita tenke oinsá atu ita bele fó informasaun ida klaru ba públiku, katak ida ne'ebé maka lia-loos. Ka ita tenke hato'o ita-nia lia-loos nafatin verdadeiru ba informasaun sira ne'ebé espalla iha média sosiál ka iha Facebook. Ne'e devér obrigatóriu ida husi jornalista. Para atu nune'e ita mantein nafatin ita-nia kredibilidade média, i kaer metin nafatin prinsípiu jornalizmu. Mezmu ke ita hatene katak média dijitál iha era agora ne'e, era ne'ebé diferente boot iha era ida uluk. Di'ak, fila fali ba na'in ba Timor Post. Ita haree hanesan ohin husi independente, katak ita kompara tinan 10 ba kotuk, média sosiál ne'e ema uza ladún hanesan agora. Agora média sosiál ne'e bele halo produsaun ba informasaun. Oinsá média sira bele kombate lalais informasaun hoax ne'ebé espalla iha média sosiál sira? Bem, obrigadu. Ha'u mak reprezenta na'in ba Timor Post, besada, tuir ha'u-nia observasaun, iha tinan kuandu ami harii Timor Post ne'e média be primeiru mak iha besada, depois de dezenvolvimentu média, mai média barak, barak tan, ikus fali mak hanesan ohin kali be dijitál. Dijitál ne'e ita haree ba minutu ba minutu ne'e sempre mudansa. Dala ruma ita hanesan be, por ezemplu, hanesan be uluk, ha'u sei hanesan ativu iha Timor Post nu'udar be editór. Ita atu haree ba be, por ezemplu, hanesan be Copa Mundiál. Ó haree televizaun, ó halo notísia, depois besada. Ohin loron lae. Minutu balu de'it, notísia sai tiha ona. Agora, ohin ida-ne'e, ita haree dezenvolvimentu média iha dijitál ne'e lalais liu. Ho velosidade ne'ebé ke maka'as hanesan ne'e, mosu mós iha be, dehan katak fake news. Ema ne'ebé politiza tiha be notísia, halo buat ohin de'it, ezemplu de'it hanesan foin daudaun, be ita foin seidauk konsensu ita-nia be hanoin, Copa Mundiál, ke halo balu tanis, la tanis, mas halo ema tanis, balu tanis, besada. Ida-ne'e atu hatete katak tenke ser, be, mundu agora ne'e lalais demais, i tenke ser, jornalista tenke ser be hatudu nia be kapasidade jornalista be profisionál. I lalika haree ba besada tanba iha be fake news, iha hanesan ohin ko'alia ne'e, mai hanesan be ho títulu bombástiku, mai ho husi parte ida de'it, hakarak diskrimina seluk. Maibé, nu'udar jornalista ne'e tenke ser hatene katak ida-ne'e labele besada, labele tau tomak de'it ba iha besada, maibé tenke ser analiza. Analiza para atu hatene katak ida-ne'e loos ka lae. Dala ruma mós presiza ne'e mak be jornalista tenke ser be. Agora ne'e dezafiu boot ba jornalista atu bele kombate be fake news ne'e. Tanba iha be situasaun ida hanesan ne'e, ne'e saida, la hanesan uluk ami sei jornalista sei saida ne'e, difikuldade boot tebes, dezafiu boot tebes ba be jornalista atu enfrenta iha era agora ne'e. Oke, ha'u fila fali ba Prezidente Tatoli, hanesan ne'e média estatál. Ita hatene katak era agora média sosiál ne'e sai dezafiu boot ba média konvensionál, no mós média dijitál, hanesan Tatoli média dijitál. Oinsá bele kombate lalais misinformasaun ka hoax sira iha média sosiál, liuhusi Tatoli rasik? Ya, obrigadu ba pergunta. Sesaun ida-ne'e interesante tebes, ho ita-nia tema ne'e mós tuir duni evolusaun sira ne'ebé mak mai. Ba ha'u hanoin, ita husi tempu ba tempu ne'e iha mudansa boot i lalais tebes. Ne'ebé ita to'o tiha iha faze ida be kompetisaun ne'e hanesan be ketat loos, rápidu loos. Ne'ebé tempu ida-ne'e ita atu hatete dehan, ita servisu iha média, ita-nia be informasaun sira be fó sai ne'e la hanesan tiha ona uluk. I ema sira konsumu informasaun ne'e mós la hanesan tiha uluk ona. Ne'ebé públiku, ema ida-idak bele prodús informasaun, i mós sira bele konsumu informasaun ho maneira ne'ebé mak la hanesan tiha ona. Entaun, ohin loron ne'e, ita atu hatete katak dezafiu boot ba média sira atu oinsá mak bele defende informasaun sira ne'ebé mak fó sai ida loos ne'e. Entaun, atu hatete, iha tempu ida agora ne'e, sé mak lais liu, ne'e nia mak manán. Sé maka aprezenta nia kualidade ne'e, ne'e mak manán. Manán saida, manán merkadu, manán ouvinte sira, manán konsumidór ba informasaun sira hotu. Tanba ne'e maka dezafiu boot ba média sira i jornalista sira hotu. Entaun ita haree iha kontestu Timor, uluk, ita la iha, seidauk iha, kuandu ita ukun an ona, ita seidauk iha lei komunikasaun sosiál. Ita seidauk iha regulamentu kódigu étika sira. Entaun, bainhira kuandu ita iha ona, ita iha ho situasaun ne'ebé la hanesan tiha uluk ona. Tanba ne'e maka atu kombate informasaun falsu sira-ne'e ne'e, ita tenke domina iha rede hotu-hotu. Tenke domina iha plataforma hotu-hotu ne'ebé mak iha. Tanba ne'e mak ha'u sempre defende kuandu iha tempu sira liubá ne'e, dala ruma ita-nia autoridade sira balu, iha governu mós, ko'alia kona-ba kombate informasaun falsu sira-ne'e, sai ba palku, kampaña boboot, boboot. Ida-ne'e parte ida hotu, mas ha'u hanoin ita tenke domina de'it. Informasaun ida loos ne'e mak tenke domina iha rede hotu-hotu. Entaun, automatikamente, ema sira ne'ebé mak atu konsumu informasaun ne'e, nia konsumu informasaun ne'ebé loos ona. Maibé, hanesan ohin ha'u hatete pontu rua ne'e. Ita sé mak lalais liu, maibé kuandu nia la kompletu, nia la mai ho kualidade ida, maka lalais de'it ema muda fali ona ba kanál seluk. Tanba ne'e mak média hotu-hotu, dezafiu boot ne'ebé mak, ne'e mak aprezenta buat rua ne'e. Tenke lalais, maibé tenke ho kualidade. Ya, ha'u fila fali ba diretór independente, hanesan ohin nia temátiku ne'ebé ita liga, liuliu ita ko'alia kona-ba komersializasaun ho kualidade. Iha komplementu dijitál, oinsá média bele mantein kualidade jornalizmu investigativu no étika business média rasik iha era ida agora? Oke, di'ak, molok atu tama ba iha ita-boot nia pergunta, se jornál independente mak públiku koñese ona. Katak tinan 15 ona, besik ba tinan 16. Katak durante ne'e ami sempre mantein nafatin ami-nia profisionalizmu no oinsá bele asesu mós iha merkadu negósiu. Ami sempre firme nafatin oinsá atu bele halo balansu entre sustentabilidade finanseira no independénsia editoriál. Durante ha'u lidera jornál independente, rua ne'e, departamentu rua ne'e, ne'e tenke servisu hamutuk. Servisu hamutuk, labele konsidera ida ki'ik, labele konsidera ida boot. Maibé tenke servisu hamutuk oinsá atu bele fó sustentabilidade finanseiru no oinsá atu ita bele mantein nafatin independénsia editoriál. Maka oinsá servisu jornalista ne'e iha ona nia koridór. La'o ida-idak nia servisu tuir étika, kódigu étika jornalista, tuir lei ka regulamentu interna servisu editoriál nian, i fila fali mai iha negósiu mós servisu tuir ida-idak nia kompeténsia, tuir ida-idak nia misaun, oinsá labele prejudika fali independénsia editoriál ne'ebé jornalista servisu ba. Tanba ne'e mak ha'u nu'udar diretór iha jornál independente, ba intervensaun karik iha husi liur ne'ebé halo intervensaun ba news ruma, kala notísia ruma, notísia ruma, mezmu ke ha'u parseira ho ema sira iha liur, ko'alia kona-ba negósiu, maibé ha'u sempre mantein nafatin katak ne'e ko'alia ho parte redasaun nian. Por ezemplu, ki'ikoan ida parte redasaun la'ós problema negósiu ka manajementu jornál independente nian. Para atu nune'e ita bele tenke, ita tenke ho ida-idak nia koridór, koridór étika. Tanba se bainhira ita konsidera hanesan negósiu ne'e boot liu, maka intervensaun rápida ka intervensaun direta ba iha independénsia editoriál ne'e prejudika mós ba interese públiku nian. Tanba média iha, jornalista mós iha, i tanba kompleta malu. Tanba ne'e maka iha buat rua ne'e tenke kompleta malu, i labele prejudika malu, i labele ignora malu nia ida-idak nia servisu, maibé oinsá atu bele halo balansu ne'e. Tanba ne'e mak iha ne'e ha'u labele ko'alia detalle kona-ba ne'e, tanba ida-idak nia polítika redasaun ninian, ida-idak nia polítika negósiu ninian. Maibé, em geral, ha'u esplika ona katak ha'u sempre mantein firme nafatin entre rua ne'e, katak ha'u tenke garante sustentabilidade finanseira no garante independénsia editoriál. Ya, ka fila fali ba na'in ba Timor Post, ita hatene Timor Post hamriik kuaze tinan 20 resin. Ita bele garante, ita bele dehan katak jornada besik ho nasaun nia moris independénsia ne'e. Oinsá bele garante nafatin kualidade jornalista ninian no mós ho étika bisnis iha Timor Post rasik? Bem, ko'alia kona-ba be bisnis, merkadu, ha'u, ya, parte tolu ne'ebé ke ha'u bele ko'alia ne'e. Primeiru, ami harii jornál, jornál ne'e konvensionál ne'e, nia depende ba publisidade ho asinante sira, ho jornál ne'ebé ke fa'an. Portantu, kuandu harii, ekonomikamente nia bele sustenta nia an rasik. Maibé mós ba depois de evolusaun agora to'o agora dijitál, Timor Post mós be harii ninia be plataforma seluk, hanesan be TV, Timor Post TV ou be online. Atu hatete katak besar, tanba ita tenke ser iha kompete ho média sosiál, tanba se ita ko'alia ba merkadu, ita kontinua be konvensionál ita hela. Tenke ser, tanba notísia balu tenke ser soe ba online, balu soe ba TV, atu bele ema asesu, internasionalmente bele, iha li'ur ne'e bele asesu sira. Ida-ne'e atu hatete katak komérsiu, bisnis ne'e. Maibé atu ba be diferente ho be, ho média seluk, por ezemplu, hanesan atu ba be, ser, tenke ser iha kobertura investigativu. Kobertura investigativu ne'ebé ke sai maibé mós ida-ne'e presiza rekursu. Rekursu, ha'u bele ne'e primeiru rekursu umanu, segundu rekursu finanseiru atu sai tanba ne'e la fasil atu sai. Entaun, ha'u haree analiza durante ne'e, jornalista sira ba be fontes de'it, mai halo sai maibé buat ne'ebé ke be lansa lai, be sai maibé buat ne'ebé ke média ida rua mak às vezes halo be investigativu ne'e, ita bele sura tanba ne'e kustu boot saida. Ida-ne'e mak ita komparasaun be média iha li'ur ne'ebá tanba ema ne'ebá ne'e rekursu ne'e sufisiente, i tanba ne'e mak ita-nia bisnis ne'e saida. Maibé atu hatete katak be ne'e kontinua la atu balansu ba be ezisténsia be Timor Post nian saida. Ne'e mak. Oke, husi parte Tatoli nian, oinsá bele garante nafatin kualidade jornalizmu ninian, no mós ho étika bisnis rasik, karik hanesan média estatál? Sin, iha Tatoli ita la iha obrigasaun, la, komu hanesan nia estatutu, hanesan institutu públiku, nia la iha obrigasaun atu buka reseita. Maibé atu hatete katak ita tenke iha targetu ida jelas ne'e ba ita-nia audiénsia sira. Ne'ebé audiénsia ita labele hanoin dehan audiénsia iha era ida agora ne'e audiénsia la'ós mak Timor de'it. Hanesan uluk ohin maun José haktuir Timor Post hahú husi ne'ebá mai ne'e. Ne'e ita-nia audiénsia maka leen-na'in sira iha be rai-laran ne'e. Mas era ida agora ne'e ita-nia audiénsia ne'e nakloke, iha mundu tomak bele asesu ita-nia informasaun sira hotu. Entaun para atu manán audiénsia sira-ne'e ne'e, buat sira mak importante loos ba média hotu-hotu, maka língua ne'e. Entaun, atualmente Timor Post, Tatoli iha hela, Tatoli agora avansa ho língua haat, Sei hadomi hela Timor Post. Sei hadomi hela Timor Post. Tatoli agora ne'e ho língua haat, maibé hanoin katak ba oin ne'e sei di'ak liután ita ho língua seluk tan. Por ezemplu, dala ruma ita halo kooperasaun ho ita-nia maluk sira, parseiru sira husi Xina, sira husu dehan se bele ami-nia lian Mandarin mós tau iha ne'e. Ami konsidera ida-ne'e i ba oin ami tetu hela para haree took. Tanba ida-ne'e mós presiza rekursus umanus, buat hotu-hotu. Entaun atu hatete katak língua ne'e maka sai hanesan bala ita-nian atu manán merkadu ida ohin ne'e. Ita bele ko'alia kualidade, ita bele ko'alia lalais liu, maibé kuandu ita-nia target ba audiénsia ne'e la klaru, maka ita sei labele. Agora, target média nian ba audiénsia ne'e, além de língua, ita mós ko'alia kona-ba nesesidade be audiénsia sira-ne'e ne'e ba notísia ida oinsá. Notísia polítika ka, notísia ekonomia ka, notísia sira ba divertimentu ka, oinsá. Entaun, ida-ne'e maka atu define ita-nia karakter ne'e. Por ezemplu, uluk kuandu ha'u mós sei iha Timor Post, notísia polítika maka folin iha merkadu. Se ita ohin ne'e hakerek notísia ida be hanesan SEATOU be sobu sira-ne'e, agora mak trend, mas uluk la trend. Uluk ne'e oinsá mak notísia polítika ne'e iha headline ne'e para bele manán audiénsia. Ne'ebé tempu ne'e mudansa sa'e mai, obriga média na'in sira tenke servisu maka'as i adapta ba era ida agora ne'e. Tanba ita-nia publisidade sira, hanesan ohin maun José hatete, publisidade sira iha jornál, agora ema bele publika iha rede sosiál. Ministériu, uluk ne'e, média be jornál sira-ne'e ne'e uluk reseita boot liu ne'e husi publisidade husi be governu. Agora se governu maka hili ona tanba ne'e memang espasu ida i target husi ema ida monta publisidade ne'e ba audiénsia ida ne'ebé mak barak liu atu konsumu ida-ne'e. Ne'ebé rede sosiál maka alternativa tiha ona. Entaun média sira tenke langkah halo sá, tenke prepara fali sira-nia be maneira de publikasaun sira-ne'e halo sá. Entaun kualidade ida ohin ne'e la'ós kualidade informasaun ida be ita prodús iha notísia de'it, maibé kualidade publisidade sira-ne'e mós importante tebes. Por ezemplu, ita halo dezeñu, ha'u ko'alia, iha, ita halo dezeñu ba publisidade, tenke hatete loloos dehan númeru telefone ne'e mak ida ne'ebá, ne'e dala ruma, hanesan iha média be. Agora ha'u hatene katak iha jornál sira enfrenta problema boot liu. Maka sira-nia reseita ne'e tun. Ne'e tanba mudansa sira ohin ne'e, maibé mós mudansa kualidade da aprezentasaun ne'e mós iha duni. Por ezemplu, cetak jornál ne'e mai, padahal ema ida be monta publisidade ne'e, ema hakarak ema nomor telefone ne'e, audiénsia bele haree hetan ba saida. Mas dala ruma ita haree iha jornál ne'e, númeru la sai. Entaun parese sira hasoru difikuldade barak iha ne'ebá. Parese sira-nia tinta mak ladún saida karik ka jornál ou kertás ne'e mak. Entaun hirak ne'e hotu maka ba média hotu-hotu iha Timor, ita presiza servisu maka'as liután ho inovasaun, ita tenke iha ideia sira ne'ebé maka kompetitivu. Tanba publisidade ohin ita ko'alia ne'e, ita-nia target mak ida ohin, maibé ita-nia publisidade mós bele mai husi rai-liur. Publisidade, entaun ita mós, ita presiza ko'alia ona, ho ida-ne'e, ita presiza iha média sira labele la'o mesak ona. Média sira presiza iha parseiru sira ne'ebé maka depois ikus mai bele hetan osan. Por ezemplu, Independente bele iha parseiru ho Metro TV ka, ho RCTI ka, oinsá mak barter ikan, troka fali ikan, iklan buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé, ha'u hanoin ida-ne'e dezafiu boot tebes. Ya. Ya, fila fali ba diretór tim Independente. Ita hatene katak era ida agora, buat ida importante mós literasia dijitál. Tanba kuandu média sira bele publika ho nia formatu dijitál, mas kuandu koñesimentu públiku nian ladún entende ho literasia dijitál, la iha koñesimentu di'ak, mas asesu informasaun dala ruma ne'e sira fiar liu informasaun ne'ebé hoax, hanesan ohin temi. Maibé, tuir Independente ne'e haree, saida mak presiza halo para atu bele, na saida, komunidade iha área rurál sira mós bele koñesimentu kona-ba literasia dijitál. Oke. Di'ak, ita haree ba pasadu Timor ne'e. Timor ne'e katak hahú husi tempu portugés, tempu Indonézia, mai to'o iha tempu ita ukun rasik an iha 2000, 2001, 2003, to'o mai se ha'u akompaña la sala to'o mai iha 2020 la sala, komunidade hatoman an ona ho lee jornál, média konvensionál sira, rádiu, televizaun. Tanba ne'e, hanesan mós jornál independente, jornál independente mai ho ninia, mai uluk ho ninia karakter imprime, ne'e ka lae, imprime, katak ita iha momentu ne'ebá ita seidauk hahú ho média dijitál, website ka sira seluk. Maibé tanba ita haree katak mudansa dezenvolvimentu média ne'e la'o maka'as, dijitál ne'e la'o maka'as. Entaun obrigasaun ida, média hotu-hotu liuliu jornál independente tenke adapta. Adapta ba situasaun agora ne'e. Oinsá ita bele fó informasaun ka atu komunidade bele konsome informasaun liuhusi era, tuir era ne'ebé iha. Entaun se bainhira média, jornál independente adapta situasaun sira-ne'e hotu, entaun jornál independente halo mós mudansa. Mudansa ida ne'ebé bele hamosu ona website iha 2017. Mai to'o mai fali iha dijitál, iha televizaun streaming, ne'e foin mosu iha 2023. 23. Maibé ami mosu ho iha ninia alvu. Oinsá atu hanesan ohin prezidente atu dehan, oinsá atu ita bele hetan audiénsia ida maka'as, viewer ida maka'as, ami iha alvu ida. Mezmu ke iha foin hahú, maibé ami iha alvu oinsá atu bele komunidade bele adapta mós ba situasaun sira-ne'e. Entaun, buat foun ida, dijitál buat foun. Ita liuhusi telemóvel bele asesu informasaun no lalais. Iha minutu balu ita hetan ona informasaun lalais. Ne'e ba komunidade buat foun ida. Ba média mós buat foun ida, tanba média foin adapta situasaun sira-ne'e iha média globál sira mai ne'e, to'o ita foin hahú. Entaun komunidade sira mós tenke adapta an ba situasaun sira-ne'e. Tanba ne'e maka, saida maka agora ita atu halo? Ita la'ós haree de'it ba infraestrutura de'it, infraestrutura de'it la sufisiente. Ita atu halo be, tanba osan iha, liuliu ba média estatál, tanba de'it osan iha. Ita tenke halo infraestrutura boboot, ne'e ka lae, uma boboot, fó dijitál ida, ekipamentu sira boboot. Maibé ita la haree mós ba komunidade nia koñesimentu ba iha dijitál, literasia dijitál, ne'e mós susar uitoan. Tanba ne'e mak papél média, oinsá mós bele, karik governu mós bele fó formasaun ida literasia dijitál ne'e ba iha komunidade. Tanba buat foun ida ba ita, ba komunidade hotu. Se média de'it labele. Ne'e ka lae. Média ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan. Segundu, oinsá prodús konteúdu, média bele prodús konteúdu iha lian Tetun ka lian lokál sira, para sira bele asesu lalais informasaun ne'e iha dijitál. Ida-ne'e mak ita presiza halo. No mós, oinsá atu bele halo kombinasaun plataforma online ho rádiu komunidade sira. Ida-ne'e mak tenke ba iha komunidade sira, para atu bele koñese literasia dijitál, para oinsá komunidade bele asesu di'ak liután. Se ita ko'alia de'it kona-ba dijitál, ita ko'alia kona, oh, agora ita era dijitál, maibé komunidade la iha koñesimentu. Ha'u haree, ita observa katak joven sira mak agora adapta an lalais ba dijitál ne'e. Sira liuhusi telemóvel, liuhusi, mas iha área rurais, às vezes ita haree, normal la asesu ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak asesu mós la, mas sira sei konfuzaun hela. Konfuzaun hela oinsá atu halo diferensa. Halo diferensa kona-ba média profisionál ho hanesan ita-boot dehan fake news ka hoax, sira seidauk halo diferensa. Oinsá sira bele konsome informasaun ne'ebé loos, tanba sira seidauk iha formasaun ka informasaun ka formasaun ida iha literasia dijitál ne'e. Tanba ne'e mak importante liu, ita mós oinsá atu fó koñesimentu ba komunidade sira, para bele mós adapta katak ita agora iha era dijitál. Presiza halo diferensa entre média profisionál, informasaun ka publikasaun ne'ebé husi média profisionál i ho média sosiál. Atu nune'e ita mós, mas ida-ne'e devér ida ba média hotu-hotu. Tanba ne'e maka ha'u haree katak jornál independente tenke adapta situasaun sira-ne'e. Tanba ne'e maka ita haree katak TV streaming, digital TV independente nian mós agora la'o hela. Portál mós agora la'o hela. Ami agora tanba ida-ne'e obrigasaun ida, ita haree ba mudansa dijitál ne'e la'o maka'as. Entaun ami halo oinsá média konvensionál, média imprime, agora ami atu oinsá atu dijitaliza. Agora ami la'o ona iha tinan kotuk ami la'o tiha ona. Ami halo ona promosaun sira. Oinsá ita sei audiénsia ka kliente sira lalika hein jornál to'o iha sira-nia liman fizikamente foin lee notísia. Maibé sira bele lee antes jornál ne'e to'o, sira lee ona liuhusi online, liuhusi dijitál. Maibé ho ninia plataforma ne'e PDF. Sira bele liuhusi online, bele lee ona antes jornál ne'e fizikamente antes to'o. Ida-ne'e meius, maneiras oioin ita bele utiliza, oinsá sira bele fasil atu asesu informasaun ho lalais iha era dijitál ne'e. I mudansa ne'ebé jornál independente halo. TV streaming hanesan ohin prezidente Tatoli dehan. Iha meius barak loos. Oinsá ita bele asesu iha YouTube, Facebook, maski iha média sosiál, mas oinsá ita bele lansa iha Facebook, para depois bele asegura mós. Ita-nia, mas ita bele uza média sosiál ne'e ho di'ak, média profisionál bele uza média. Maibé mós labele haluha. Ita mantein nafatin ita-nia kredibilidade nu'udar média profisionál. Ita bele live streaming, bele bá live iha ne'ebá, iha ne'ebá, iha ne'ebá, mas ita mós tenke haree. Ita-nia kredibilidade iha audiénsia nia oin ne'e mós importante liu. Ita bele lalais. Bele, tanba ita iha era dijitál. Bele lalais. Maibé mós ita-nia kredibilidade no média profisionál importante. Mantein nafatin koridór jornalizmu nian, mantein nafatin prinsípiu jornalizmu nian, atu nune'e komunidade konsome notísia ka informasaun ho loos no kredivel. Oke. Di'ak, fila fali ba na'in ba Timor Post. Ita hatene katak ho evolusaun tempu no mós mundu modernu ne'ebé la'o avansu tebetebes. Karik oinsá, ho ita-nia haree, nesesáriu ka lae literasi dijitál ne'e, oinsá komunidade sira área rurais bele komprende no asesu informasaun ida ho di'ak? Bem, ita ko'alia kona-ba literasia, ita ko'alia kona-ba ema tenke ser lee, sira. Iha média ne'e, iha funsaun eduka, informa, diverte. Entaun, iha be momentu ne'e tenke ser oinsá sira bele lee, be ke eduka i be informa. Informa no sentidu de buat ne'ebé ke loos, ita labele konsume be hoax ne'ebé ke be espalla. Entaun, média nu'udar ninia be papél importante atu hato'o lia loos ba be, ba komunidade. Informa. Informa no sentidu de ke tenke ser be, tanba iha be, iha agora média sosiál ne'e dala ruma be liafuan sira-ne'e mai, às vezes ema la komprende, la saida, ida, la, hanesan be, lalais de'it, às vezes mós la, ita la. Agora, oinsá mak be média tenke ser be haree di'ak ka antes atu be soe ba be sira iha be liuliu be dijitál sira-ne'e tenke ser haree di'ak antes soe ba be públiku para ema lee katak ema dehan katak ida-ne'e mak be sira, ida-ne'e mak bele sira konsume, bele forma sira, hanesan eduka sira atu bele sai ema be sira. Entaun, ne'e mak ne'e be sira dezafiu boot mak be ita agora enfrenta mak ne'e, ita-nia leitór sira, ha'u sempre uluk sei jornál, às vezes ha'u komparasaun de'it be. Ita Timor ne'e às vezes lee baruk, maibé era dijitál ne'e lalais de'it. Era dijitál ne'e hakarak be lee liu, prontu, sete, ita-nia buat ida, ita sira-nia kakutak katak sete. Tanba ne'e mak tenke ser hato'o buat ne'ebé ke loos, informativu ne'ebé ke loos para nia kapta ka nia bá tiha ona, porque ida dijitál ne'e oin sira liuliu ona. Agora jornál lae, jornál tau ne'e to'o tinan 100 mesti ne'e bele lee, bisa ne'e, bisa ne'e. Ema dehan katak be a palavra rua, a escrita fica, né? Portantu, buat ne'ebé ke hakerek ne'e hela, buat ne'ebé ke ko'alia ne'e liu tiha ona. Mas ida dijitál ne'e, ó hakerek duni maibé derrepente lakon tiha ona. Tanba ne'e mak tenke ser be kuandu ema konsumu buat ne'ebé ke ne'e katak oh ida-ne'e ha'u-nia be sá ne'e. Ita eduka be ita-nia be komunidade sira katak ha'u lee buat ne'ebé ke loos. Ida-ne'e mak be sá. Fila fali, Prezidente, oinsá ita ko'alia kona-ba era ida agora, informasaun, por ezemplu, hanesan uluk média konvensionál, Tatoli hanesan média ne'ebé ho publika informasaun lalais liu. Oinsá bele hasa'e be, ita-nia haree kona-ba oinsá literasi dijitál ne'e para públiku bele fiar katak, oh, Tatoli informasaun kredivel, akurásia, imparsiál ne'e iha Tatoli. Sin. Ne'e maka ha'u hanoin, primeiru liu iha Tatoli ami agora ne'e aposta ba be vizibilidade ne'e. Oinsá mak ami promosi ami-nia an ne'e tenke maka'as. Rede sosiál iha grupu sira boot loos, iha fanpage sira boot loos ne'e ami hakarak atu tama. I ami mós agora prepara hela atu iha oinsá mak bele boost ami-nia notísia sira ne'ebé mak fó sai ne'e. Ida-ne'e parte ida atu oinsá mak bele ema hotu-hotu asesu i ema hatene ona dehan informasaun loos ne'e iha kanál ida-ne'e. Kanál ne'e mak kanál Tatoli. I ha'u hanoin katak iha média hotu-hotu tenke hanesan ne'e duni. Tenke agora iha servisu ida-ne'e, ne'e governu ninia obrigasaun mós tenke maka'as. Ita haree, ita akompaña hela, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál mós fó hela apoiu ba asosiasaun jornalista sira, oinsá mak bele ko'alia nafatin kona-ba asesu informasaun sira ne'ebé mak loos husi ne'e ba, hahú husi estudante sira edukasaun. Ne'ebé ha'u hanoin, literasi dijitál ne'e importante tebes iha era ida agora ne'e. Maibé ha'u atu hatete katak kualidade informasaun ne'e bainhira ita-nia audiénsia ne'e bele hetan husi média ida, bainhira jornalista ne'e rasik tenke, ou editór ka ekipa servisu iha média ne'e tenke iha koñesimentu uluk. Ita haree ita-nia Na'i Primeiru-Ministru sempre kestiona ita-nia be kualidade sira, husu pergunta ba sira entaun ita tenke aprezenta tanba ita haree kala iha podcast sira agora ne'e maka'as loos. Sira entrevista di'ak bele, ita bele dehan profisionál tebes. Ne'ebé dezafiu boot ba be jornalista sira, ba editór sira, ba média hotu-hotu atu oinsá mak bele halo investimentu. Ita haree, ohin atu hatete katak, ya, iha be governu mós fó ona apoiu ba be, ba média sira atu ko'alia kona-ba manán iha merkadu informasaun ne'e. Governu fó apoiu ba média sira, apoiu indireta tanba ita-nia lei seidauk iha kona-ba be apoiu ida direta ne'e. Maibé atu hatete apoiu indireta ne'ebé mak governu halo ne'e kapás tebes. Atu oinsá mak fortifika média ne'e para nia ezisténsia ne'e la'ós ezisténsia hela de'it. Ya, la'ós eziste hela de'it, mas eziste para manán merkadu ne'e, merkadu informasaun ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin kapás tebes tanba governu nia apoiu ne'e mós haree ba sira-nia be, por ezemplu, ita ko'alia kona-ba YouTube, sira-nia be viewers ne'e agora hira, subscriber ne'e agora hira. Ne'ebé fó apoiu ne'e tuir, ne'e para atu motiva dehan, ne'e la'ós atu be fó forsa ba ema ida ne'ebé maka iha be nia viewers ne'e boot ona, maibé atu motiva oinsá mak média sira be seidauk hetan ne'e bele hakaas an. Ika fila fali ba jornál independente, ita hatene jornál independente mós jornál ida ne'ebé dala ruma tuir kazu ruma atu oinsá protesaun seguransa, liuliu privasidade ba fonte sira ninian. Hodi asegura nafatin privasidade fonte sira. Wainhira kuandu halo kobertura hodi publika informasaun sira. Ha'u hanoin ida-ne'e dezafiu ida. Kona-ba krítika sira, ou kazu sira ne'ebé jornál independente, TV streaming independente enfrenta, ne'e dezafiu ida iha mundu jornalizmu. Ne'ebé se ita ko'alia ne'e kompleksu tebes kona-ba situasaun sira média hotu-hotu sempre enfrenta. Dezafiu, liuliu dezafiu sira ne'ebé liuliu média privadu sira hasoru. Hasoru liuliu ita ko'alia uluk kona-ba rekursu. Oinsá atu ita proteje fonte sira, oinsá ita atu proteje privasidade ema iha publikasaun sira, ita ko'alia uluk kona-ba rekursu. La signifika katak ha'u atu dehan katak, oh, ema nia privasidade ne'e la importante atu proteje. Maibé, atu proteje ema nia privasidade presiza rekursu umanus ne'ebé ke di'ak. Rekursu umanus ne'ebé di'ak tenke mós apoiu husi rekursu finanseiru. Média privadu sira durante ne'e enfrenta buat barak. Tanba ita haree katak, ita haree observa direta katak merkadu ne'e ki'ik loos. Ita kompara nasaun avansadu sira, sira bele moris mesak ona. Maibé ita realidade, iha nasaun avansadu sira mós sei balu sei sadere ba iha apoiu governu. Tanba atu reforsa sira-nia ezisténsia i atu mós fó kapasitasaun ba jornalista sira para oinsá atu bele mantein nafatin sira-nia profisionalizmu jornalizmu. Tanba ne'e mak ita kompara média privadu iha Timor, merkadu ne'e ki'ik. Ha'u, maun Zé, desde tempu Indonézia kedas sai jornalista. Ha'u 24 anos liu ona sai jornalista. Ha'u hatene la barak, mas ha'u hatene uitoan kona-ba média nia situasaun sira, jornalista nia situasaun sira até agora. Média na'in enfrenta situasaun barak. La iha osan, oinsá atu kapasita ninia jornalista. Oinsá atu iha merkadu para atu fa'an jornál. Agora tama fali iha dijitál, oinsá ita bele asesu YouTube, oinsá ita bele hetan osan iha YouTube, oinsá ita hetan osan iha Facebook. Tanba ne'e negósiu globál ona, ita tenke adapta an lalais ba situasaun sira. Entaun, agora, até agora ami sei sadere, sei dependénsia ba média konvensionál, imprint. Ida-ne'e mak negósiu ki'ik ne'ebé ami sei kontinua sadere ba ne'ebá. Mezmu ke ami tama ona iha era dijitál, ami adapta ona ba iha era iha dijitál, maibé ami sei sadere nafatin ba iha média konvensionál, imprint ne'ebé ami fa'an. Parseiru sira sei só tau iklan. Balu sei tau publisidade iha ne'ebá. Ami sei sadere ba iha ne'ebá. Maibé dezafiu boot ida mak agora tanba era dijitál, ema hili liu ba iha média sosiál, ba YouTube, ba iha Facebook, liuliu ba governu mós agora sira kria ona sira-nia pájina rasik. I mós sira-nia publisidade, anúnsiu sira mós ba anunsia iha sira-nia pájina rasik. Ida-ne'e dezafiu. Dezafiu boot. Maibé la'ós dehan katak atu hamate ami-nia espíritu para oinsá atu kontinua la'o. Ida-ne'e hanesan dezafiu de'it oinsá atu ami enfrenta, oinsá tanba iha meius barak, maneira barak atu oinsá ami bele kontinua eziste. Se bainhira sira, se pájina governu atividade de'it mak sira bele publika iha ne'ebá. Maibé oinsá média buka meius, tuir prinsípiu jornalizmu, para oinsá buka meius para atu bele dezenvolve fali pájina governu ne'e, atividade sira-ne'e, liuhusi verifikasaun sira, liuhusi faktus, buat balu ne'ebé ita presiza halo, para depois iha diferensa iha públiku, iha diferensa iha média sosiál, iha diferensa nu'udar média profisionál i nu'udar média ne'ebé iha kredibilidade, la depende ba pájina sira. Ida-ne'e mak ita sei halo diferensa iha ne'e. Ne'ebé la'ós dehan katak, oh, ida-ne'e atu hamate média privadu sira, lae. Média privadu sira iha meius barak. Ha? Meius barak. La'ós ameasa ida. Ne'e la'ós ameasa ida. Jadi sira bele halo meius oioin mas la'ós ameasa ida. Tanba ne'e mak ita tenke fó formasaun ba komunidade sira para atu bele iha koñesimentu kona-ba literasia dijitál ne'e. Atu bele halo diferensa. Ha? Para sira bele konsume informasaun ida ne'ebé kompletu, viavel, kredivel, i asesu informasaun ne'ebé pedasuk-pedasuk de'it, ne'ebé bele hamosu fali konfuzaun iha média sosiál iha públiku. Tanba ne'e maka ita dezafiu sira-ne'e ami sempre enfrenta, i ami hanesan ami toman tiha ona situasaun sira-ne'e hotu, tanba hotu-hotu hatene, maibé agradese hanesan ohin prezidente dehan, prezidente Tatoli dehan katak durante ne'e, governu apoiu hela sosa jornál. Desde uluk tempu uluk kedas, ita hahú iha governasaun iha antigu ne'ebá, apoiu kedas to'o até agora, sei apoiu sosa jornál. Ida-ne'e agradese. Mezmu ke ki'ik ka boot, ita agradese. Tanba apoiu ona média atu kontinua eziste, hanesan ohin prezidente dehan, prezidente Tatoli dehan. I oinsá ita atu adapta ba iha dijitál ne'e, depende fila fali ba ita, oinsá ita bele jere. Jere, oinsá ita bele iha era dijitál ne'e, bele la'o di'ak. Ba jornál independente, la'o hela. Ha'u sempre full time, ha'u sempre loron tomak, ha'u akompaña iha redasaun, akompaña iha negósiu ninian. Tanba ne'e maka, mezmu ke merkadu ne'e ki'ik, maibé ita sempre nafatin, mantein nafatin iha ita-nia independénsia editoriál. I oinsá atu ita bele proteje. Se karik rekursu ne'e di'ak, mas agora la'ós dehan katak buat hotu-hotu, buat hotu-hotu ita sempre iha kazu. Sin. Se ha'u kompara ho notísia sira ne'ebé durante ne'e fó sai iha média. Se ita analiza halo didi'ak, analiza halo didi'ak, tuir kódigu étika jornalista, tuir koridór jornalizmu hotu-hotu, sei naksala mak barak. Ne'e dezafiu. Ne'e dezafiu. Se ita atu kombate, ita atu redús ida fallansu sira-ne'e hotu, ne'e presiza kapasitasaun ida másimu ne'ebé hetan apoiu mós husi Estadu. Ida-ne'e importante. Ya, fila fali ba husi Timor Post nian. Oinsá ita ko'alia kona-ba seguransa ou privasidade média, hanesan ohin independente, husi parte independente haktuir ona dezafiu. Mas husi Timor Post ninian, atu asegura dadus privasidade sira. Ha'u sempre fó hanoin ba jornalista sira. Ha'u mezmu ke sira, ami iha Timor Post, ami iha konsellu. Sempre mosu iha be, fó korajen nafatin ba jornalista, mosu iha be redasaun. Katak be erru ne'e própriu ema nian maibé minimiza. Dala barak tanba iha fatór balun be ke ita sara, às vezes la sara. Às vezes sala ne'e tanba língua. Kolega jornalista ida la hatene portugés, depois fonte mai ho be portugés, ita hakerek sala be sala de'it, be alfabetu de'it, ne'e sala ona. Ida-ne'e mós afeta ba, às vezes ba privasidade. Ne'e sá. Segundu, às vezes mai fó hanoin katak be, se ita hakarak be, se katak be, se deskonfia ema, ita labele temi ema nia naran. Ou labele temi ema nia instituisaun ne'e, servisu ne'e. Entaun ema hatene, ne'e ita labele dehan katak se deskonfia, la deskonfia, labele sara. Iha média balu, profisionál balu tenke ser ema ne'e deskonfia ne'e, oke, deskonfia iha instituisaun ne'e mesmu deskonfia, la sara. Maibé ne'e dezafiu de ke Timor Post enfrenta, liuliu be jornalista enfrenta tanba ba privasidade ne'e, sara. Maibé sira kontinua esforsa an, ho kapasitasaun ne'ebé ke iha para atu be minimiza ba be dezafiu ne'ebé ke be sara sira enfrenta. Ida-ne'e mak be sara, ida-ne'e mak be Timor Post enfrenta daudaun ne'e sara. Só ke ami ba às vezes be sara, ohin antes be sara ko'alia, Timor Post ne'e barak mak be sara, forma ema barak tiha, balu sai tiha, ne'e mak be la. Kapasidade, potensiál sara ne'ebé, ida-ne'e mak be situasaun Timor Post ne'e, atu ita bele katak sara, atu sai profisionál, ita orsida mosu fali be joven foun fali atu be kontinua fila fali. Sira be ke hanesan antigu ne'e, oke, sira tama kapasidade finanseira, sira ba tiha fali halo jornál foun, por ezemplu, hanesan maun Sarito, be, ya, sira ba tiha be, sira, ida-ne'e, quer dizer que ne'e dezafiu ida be sira. Maibé atu hatete katak ba ema nia privasidade ne'e, ita halo sempre, tenke ser bazeia ba be lei be komunikasaun sosiál, labele sees husi ne'e. Ida-ne'e mak hanesan ita-nia matadalan, ita-nia sara para atu buka para atu lori be sara. Tanba Timor Post enfrenta kazu balu ne'ebé ke be sara. Karena tama iha tribunál, ya, tama iha buat ne'e sara maibé bele sara tama ita situasaun mak hanesan ne'e. Ida-ne'e mak hanesan ba sira ha'u kontinua dezafiu jornalista atu kontinua nafatin servisu tuir profisionalizmu. Husi Tatoli rasik, seguransa no privasidade, dezafiu saida maka enfrenta, ya, liga ho seguransa ida? Ha'u hanoin, atu asegura be, hanesan pergunta ita husu ne'e, dadus no privasidade. Ne'e atu hatete, ha'u konkorda ho diretór Sarito nia ohin ba ko'alia kona-ba jestaun. Dala ruma média nia situasaun agora ne'e, hanesan ohin média privadu rua hato'o ne'e katak sira enfrenta hela situasaun ida ne'ebá, maibé oinsá mak sira-nia jestaun ne'e di'ak para hodi mantein nafatin ezisténsia ne'e. Atu hatete, jestaun tenke di'ak duni. Tanba ita ko'alia rekursus umanus ne'e, média na'in sira, ezekutór sira, ne'e tenke be haree ida-ne'e. Tanba saida mak ha'u haree ne'e, ita-nia be rekursus umanus ne'e maka halo ita dala ruma ne'e ita kecolongan, ita, por ezemplu, ita jornalista sira atu hakerek, editór sira atu halo edisaun. Iha tempu ida agora ne'e, ita presiza iha, hanesan, konsultasaun ne'ebé mak fasil tiha ona. Ita iha palavra sira hanesan ohin maun José hatete ne'e, ita-nia konsultasaun lais liu, para ita bele halo produsaun ba be informasaun ida. Ne'ebé ha'u hanoin, jestaun husi média sira tenke di'ak tanba ho, hanesan, pendapatan ka reseita ne'ebé iha sira bele halo jestaun ho di'ak. Agora, ita-nia fasilidade sira mós presiza tebes tanba, por ezemplu, iha Timor, ha'u haree média barak maka seidauk iha be arkivu ne'ebé mak jelas. Arkivu, ha'u fiar katak, inklui Tatoli, média estatál sira mós arkivu ne'e presiza hadi'a nafatin. Tanba ha'u hatete katak, buat ida arkivu ne'e mak hanesan klamar ba be. Kuandu arkivu laiha ne'e hanesan ita mate, ita-nia klamar mós laiha tiha hotu ona. Ne'ebé ita tenke, tanba notísia barak ita prodús, tanba sá mak ninia be, hanesan vídeo. Vídeo ita atu prodús, dala ruma ita fó sai mak ida agora ne'e. Mas ida be background notísia sira-ne'e ne'e ita la hetan ona tanba ita la iha arkivu ida ke di'ak. Foto antigu sira-ne'e ne'e bele ida. Entaun ida-ne'e importante tebes atu saida. Agora, ko'alia kona-ba privasidade. Ita hotu hatene katak audiénsia ne'e, ita-nia audiénsia ne'e hakarak buat ne'ebé mak fó sai, temi nia naran duni ba be ita hatene. Ne'e justru di'ak liu ba sira, maibé iha servisu média, servisu jornalizmu nian ne'e, iha kódigu étika sira ne'ebé mak regula ko'alia kona-ba privasidade ema nian. Por ezemplu, ema ne'e mate tanba moras AIDS. Será que ita tenke fó sai mós, ita tenke temi dehan ne'e moras AIDS mak ne'e mate? Tanba ita mós hatene hela katak nia implikasaun ne'e, orsida dehan, oh, xefe karik nia família buat sira-ne'e hotu. Entaun bele mosu diskriminasaun buat sira-ne'e hotu. Entaun, kódigu étika sira-ne'e mak, regulamentu sira-ne'e mak atu dehan ita-nia liberdade totál atu hakerek informasaun, maibé iha limitasaun sira ne'ebé mak ne'e, ne'e kabe ho ita-nia responsabilidade hanesan média profisionál. Ne'ebé atu hatete katak audiénsia ne'e sira-nia hakarak maka tenke fó sai ema nia naran kompletu, fó sai tanba sá mak nia moras, motivu saida de'it fó sai. Ne'ebé, ko'alia kona-ba protesaun dadus ne'e ita fraku tebes, média hotu-hotu fraku, ita la iha, oke, Tatoli agora halo ona kooperasaun ho KMSTL, ho apoiu husi governu. Governu tau osan iha KMSTL i ami bele uza sira-nia server para ami bá arkiva ami-nia be dokumentu sira-ne'e hotu iha ne'ebá. Maibé ida-ne'e de'it la to'o. Tanba ita ko'alia kona-ba arkivu ne'e, arkivu iha fatin barak di'ak liu duké ita halo de'it tanba iha fatin ida de'it, por ezemplu, iha be mosu be insidente ruma ka ba, ne'e bele dadus sira-ne'e bele lakon hotu. Ne'ebé ha'u hanoin, média hotu-hotu presiza tau atensaun ba ida-ne'e. Atu oinsá mak ita ne'e hanesan be estok ba dadus ka matéria be kona-ba informasaun nian ne'e, média sira mak hanesan estok. Di'ak, antes ita termina, ita ko'alia uitoan kona oportunidade iha era dijitál. Tanba iha oportunidade era dijitál ne'e, hanesan ohin dehan nia parte pozitivu, iha mós nia parte negativu, depende ba ema ida oinsá aproveita oportunidade. Fila fali ba iha diretór independente. Oinsá ho artifisiál intelijénsia ne'ebé oras ne'e komesa tama ona iha média sira mós ita bele dehan uitoan-uitoan tama ona. Oinsá bele aproveita oportunidade sira liuliu iha era dijitál, liuliu teknolojia sira ne'e hodi fasilita servisu média loroloron nian. Di'ak, buat dijitál ne'e, buat oioin mak mosu. Ita haree ba aplikasaun sira ka. Ita hafasil ita-nia servisu ne'e, iha era agora ne'e, buat hotu-hotu ita bele hatene liuhusi dijitál. Tanba ne'e, kona-ba ita ko'alia kona-ba AI, AI ne'ebé mosu, ha'u haree katak ne'e la'ós atu hala'o hotu servisu jornalista ninian, ka atu ameasa média sira, maibé ne'e oportunidade ida di'ak ba média atu fasil média sira-nia servisu. Por ezemplu, nia bele halo tradusaun buat ruma ne'ebé karik jornalista presiza. Bele dehan katak ajuda kedas parseiru média para hodi. Sin, bele ajuda. Oportunidade ida di'ak ba AI ne'ebé mosu mai. Bele ajuda média sira halo tradusaun ka halo buat ne'ebé mak karik, halo dezeñu, halo buat sira ne'e hafasil ona média sira, hafasil ona jornalista nia servisu. Mas atu hateten katak ne'e la'ós, prezensa AI ne'e la'ós atu hala'o fali servisu jornalista. Ne'e ka lae? Entaun ita sira ne'ebé uza AI ne'e mak ita labele sees husi koridór jornalizmu ne'e. Mezmu ke ita copy ka foti dadus balu husi AI, maibé ita mantein nafatin prinsípiu jornalizmu nian, mantein nafatin kódigu étika jornalista, hanesan pelengkap de'it, hanesan kompleta de'it, AI ne'e hanesan kompleta de'it servisu jornalista. Ida-ne'e hafasil ona servisu jornalista para oinsá atu bele fó informasaun ida kredivel, viavel no oinsá atu bele fó lia-loos ba iha komunidade. Ida-ne'e ha'u haree katak ne'e la'ós dezafiu ida, la'ós ameasa ida, maibé hanesan mosu mai atu kompleta ita, para atu hafasil ita-nia servisu ne'e. Ida fali, ita agora transmisaun direta mós ne'e, ne'e ka lae, buat hotu-hotu bele hafasil ita. Hanesan ita haree katak liuliu iha jornál independente. Uluk susar atu hetan informasaun. Karik bainhira hetan difikuldade ruma iha konsep balu ka iha buat ruma ne'ebé atu bele apoiu ita para ita bele asesu ba. Prezensa AI agora la'ós dehan katak balu de'it mak uza, maibé agora ema hotu-hotu bele utiliza AI ne'e para atu bele fasilita sira-nia servisu loron nian. Ne'ebé ha'u fiar katak prezensa AI ne'e la'ós ameasa ida, ka la'ós atu hala'o fali servisu jornalista, maibé atu kompleta servisu jornalista, i fila fali ba ita, média sira, oinsá atu utiliza AI ne'e tuir nafatin koridór jornalizmu nian. Mas oinsá husi Timor Post, tanba Timor Post hanesan ohin esplika husi konvensionál ba komesa adapta an ba dijitál, oinsá ho teknolojia foun sira ne'ebé mosu. Apoiu ka lae, parseiru ba média ka ou dezafiu? Ami ne'e buat rua ne'ebé gosta. Primeiru, iha dezafiu, dezafiu ba be ba. Dezafiu no sentidu de AI ne'e bele halo servisu ema na'in-rua na'in-tolu ne'e halo hotu sira. Agora, dezafiu ba traballadór sira ita be sira prepara ne'e, ne'e mós dezafiu boot ida. Se ita hakarak be uza AI para atu bisa atu ita aumenta dezempregu ka, atu bisa. Ne'e dezafiu boot. Parte ida média sira mesak tanba de'it la tanba iha be merkadoria ne'e saida, tanba oras ne'e ita ohin ko'alia barak kona-ba be saida iha órgaun publisidade governu, tau publisidade iha jornál, agora ne'e sira tau iha sira-nia plataforma de'it be saida agora ita, ida-ne'e mós dezafiu ida be saida. Maibé, ya, buat ida. Dezempregu ne'e responsabilidade média nian loos, eh? Ba, maka ne'e mak dezafiu ida, ne'e dezafiu boot ida se uza AI loos, be saida, agora. Ajuda, ne'e pozitivamente, ne'e ajuda be saida, ajuda ema be saida. Maibé, ajuda, tenke ser rekursu ne'ebé ke di'ak ajuda ó para atu bele be hala'o nia servisu mais fasil liu. I buat rua ne'e mak be tenke ser saida malu. Agora, ita haree ba be saida kuandu difikuldade ne'ebé ke média sira enfrenta, maka agora, por ezemplu, hanesan ohin, la estabil ba média konvensionál sei sustenta be saida. Kuandu nos be independente Timor Post, média konvensionál sei sustenta be saida, tantu YouTube ka be website ne'e, média konvensionál sei sustenta. Ida-ne'e mós be saida, se ita halai bá ne'e mós, ha'u ne'e, buat rua ne'e, ya be saida malu. Ya, fila fali, Prezidente. Oinsá AI bele ajuda parseiru média sira atu hasa'e servisu operasionaliza no analiza dadus? Parseiru média ninian. Klaru, ida-ne'e hakarak ka lakohi, gosta ka la gosta, ne'e ita tenke aproveita. Mezmu nia mai ne'e mós lori ho buat impaktu negativu sira mós iha hotu. Dala ruma ita haree iha rede sosiál propaganda sira mosu hanesan ohin dehan, Copa Mundial ne'e ema la tanis, mós dehan tanis, ema, entaun mais piór liután ida-ne'e mós iha ne'e ho prezensa média AI ne'e. Oh, média, prezensa be teknolojia ida-ne'e. Mas atu hatete buat tolu maka ita sei la troka. La troka ema, ita ko'alia ema ne'e katak jornalista mós iha laran hotu ona. La troka ema ne'e mak buat ida maneira ne'e. Maneira aprezentasaun. Maneira aprezentasaun ne'e AI sei labele troka ita ema. Entaun, ita maka husu, mak nia hatán, mas ne'ebé. Ha'u hanoin buat maneira ne'e ke ita labele saida. Ha'u hanoin tuirmai mak orientasaun. Orientasaun ne'e klaru, ita ema mak sei orienta hotu-hotu iha ita-nia vida. I depois, terseiru maka komunikasaun. Ita ema maka komunika. Entaun, AI mezmu bele mai, maibé nia sei labele troka buat tolu ne'e. Tanba ne'e maka ita ema mak sei komanda nafatin. Iha mundu ne'e ita ema mak sei komanda nafatin. I maibé klaru katak ho prezensa AI ne'e bele ajuda tebes ita. Ha'u hatete ona iha entrevista ida-ne'e, dehan iha Tatoli komesa ona haree, tanba ne'e mak ohin ha'u konkorda ho diretór independente katak jestaun iha média sira-ne'e tenke importante. Ou ema barak, hanesan maun Zé dehan, mezmu Timor Post sira, Timor Post ne'e peduli ba be dezempregu hotu. Ne'ebé, agradese Timor Post, hanesan instituisaun ne'ebé privadu, enfrenta situasaun oioin, maibé peduli mós ba dezempregu. Maibé atu hatete katak jestaun importante tebes. Ema barak liu bele halo servisu ne'ebé ema uitoan bele halo. Ema uitoan bele halo servisu ne'ebé ema barak bele halo. Entaun, ida-ne'e fila fali ba jestaun média ida-idak nian. Ou bele ema barak nafatin, maibé ninia servisu tenke, ou inovasaun sira tenke, adaptasaun tenke iha tan maneira foun sira ba iha publisidade nian para fahe servisu. Entaun, nia loos, ema ida pesoa sira iha ne'ebá ne'e loos servisu, dala ruma balun bele mai tuur de'it. Entaun jestaun ne'e hodi di'ak para hodi bele, saida, kompete iha merkadu ida hanesan ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin, prezensa AI ne'e, klaru, ne'e di'ak ajuda tebes servisu jornalista sira, maibé mós ita ema maka sei komanda nafatin. Di'ak, tanba kestaun tempu, ikus husi diretór Timor Post, karik ita-nia mensajen ba dahuluk liga ho Independente. Ah, deskulpa, Independente. Timor Post. Deskulpa, relasiona ho temátika ida ohin liuliu kona-ba iha era dijitál, no oinsá média sira bele aproveita iha parte ida di'ak. No mós mensajen ikus kona-ba aniversáriu Tatoli ne'ebé loron hirak tan sei kompleta dékada ida. Di'ak, Ba nome de Jornál Independente, i ha'u nu'udar diretór ezekutivu Jornál Independente nian. I hato'o ha'u-nia parabéns ba Tatoli, ba ekipa Tatoli tomak ne'ebé iha tempu besik iha 27 atu selebra ninia aniversáriu ba dala 10. Dala 10. Tinan 10 la'ós loron badak, ne'e loron naruk ona, ne'ebé maduru ona iha mundu jornalizmu. Ne'ebé enfrenta buat barak ona, situasaun aat, situasaun di'ak, enfrenta ona, oinsá atu bele mantein nafatin sira-nia profisionalizmu iha mundu jornalizmu ninian. Ha'u-nia mensajen mós ba iha Tatoli ninia, ba ekipa tomak, katak husu de'it ba Tatoli ho ninia ekipa tomak atu mantein nafatin ninia profisionalizmu, atu nune'e informasaun sira ne'ebé ba iha públiku kompletu, viavel no kredivel. Tanba ita hatene katak Tatoli nu'udar média estatál ka média estadu nian, i kontinua nafatin servisu tuir estatuta, kontinua nafatin tuir lei, tanba lei ka estatuta ne'e maka sai hanesan xave para ita kontinua nafatin ita-nia profisionalizmu iha públiku. Tanba públiku presiza imi, presiza Tatoli. Estadu presiza Tatoli i presiza média privadu hotu. Tanba ne'e ba média privadu ou média estadu sira, liuliu Tatoli, ita sai parseiru ida di'ak ba interese públiku nian. La'ós ba interese, ko'alia kona-ba interese negósiu ninian, ne'e fatin ida ba média privadu. Maibé hotu-hotu tenke tuir estatuta Tatoli nian, para atu nune'e ita fó espasu ba malu, i fó hanesan parseiru ida di'ak para ita kontinua. Tanba ita eziste ne'e, eziste ba interese públiku. Públiku tenke buka hetan informasaun ida kredivel. Públiku tenke hetan informasaun ida ne'ebé loos. Maibé ha'u fiar katak Tatoli husi pasadu to'o mai ohin iha dezenvolvimentu ida maka'as. Ha'u la halo diferensa. Orsida ema sira seluk interpreta dehan uluk kan, uluk ami la halo buat ida. Maibé lae. Mudansa, dezenvolvimentu Tatoli ne'e agora la'o. Iha era dijitál agora la'o di'ak tebes. Maibé ha'u hein katak, espera katak Tatoli sei di'ak liu tan iha futuru mai. Kolega Noemi, ne'ebé foin tinan hira lidera Tatoli, ami sempre komunika malu. Maibé ha'u sempre observa Tatoli nia lala'ok, la'o di'ak tebes iha era dijitál ne'e. Nia mós akompaña muito bem kona-ba evolusaun média iha mundu, i mós iha era dijitál ne'e. Nia mós lakohi lakon. Nia sempre buat ki'ik boot, nia sempre akompaña. I dala ruma ita akompaña, ohin ita akompaña, ita atu ezekuta, nia la'o tiha ona. Ida-ne'e mak ninia kelebihan. Ne'ebé kolega Noemi, kontinua ita-boot nia servisu. Katak ita-boot servisu ba Estadu no ba públiku. Sin, na'in ba Timor Post, terima kasih. Oke, di'ak, oportunidade hakarak hato'o parabéns ba be Tatoli ne'ebé ke sei selebra nia be 10º aniversáriu. Espera katak Tatoli ne'e bele sai ajénsia ba Estadu tomak. Esperiénsia uluk ha'u hanesan jornalista tempu ne'e uluk, ne'e Antara ne'ebé ke nia espalla nia ramus iha fatin hotu-hotu. Ha'u-nia esperansa katak, misalnya, Tatoli labele de'it iha Dili, aproveita AI, sasán sira ne'ebé bele karik be harii nia ramus sira, nasaun sira potensiál hanesan, tanba ne'e média estatál. oinsá bele Ramos ka Nebiru iha be nasaun sira ne'ebé ke potensiál ita relasaun di'ak para atu bele informasaun ne'e mai nafatin ba komunidade iha rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak importante tebes, tanba se atu ko'alia kona-ba be notísia, ita atu rame-rame ne'e atu notísia husi Dili mak presiza, maibé tenke ser diferente, ita tenke ser diferente, hanesan mós ajénsia sira ne'ebé ke sira ne'ebé iha fatin hotu-hotu, nasaun ne'ebé ke bele relasaun di'ak ho Timor. Ha'u hanoin bom trabalho ba be, ba Tatoli, espera katak ho tinan 10 ne'e bele sei hadi'a di'ak liután ba oin nafatin. Ha'u hanoin ne'e mak hakarak hato'o. Obrigadu. Oke, hanesan lideransa másimu, ita-nia mensajen atu nafatin enkoraja nafatin staff sira hamutuk nafatin lori instituisaun ne'e ba oin. Ya, ha'u hanoin agradese ba maun Sarito ho maun Zé, sira-nia mensajen di'ak, motiva liután ita para atu servisu di'ak liután. Ha'u hanoin ba Tatoli, ba ha'u pesoál mós hanoin katak kapitál boot liu ba média hotu-hotu, liuliu Tatoli ne'e mak ema. Ne'ebé ema maka kapitál boot liu ke nia bele, ita bele halo buat hotu-hotu ne'e, ne'e tanba ema. Tanba ne'e maka ha'u hanoin era ida agora ne'e ita hamutuk enfrenta, atu hatete, ita tenke mantein nafatin ita-nia independénsia editoriál, kredibilidade be notísia, étika jornalizmu. I nune'e mós kaer metin ba verifikasaun rápidu ba be faktu sira hotu para hodi mantein de'it xave ida ohin ne'e, atu hatete, xave atu manán konfiansa públiku ne'e maka kualidade informasaun. Tanba ne'e ha'u fiar katak kolega sira hotu iha Tatoli, ema ne'ebé senior liu ha'u, jerasaun antigu mós iha ne'e iha, jerasaun ha'u-nian mós iha, i sira foun mai ne'e mós mesak ida ne'ebé maka kakutak di'ak i bele garante katak ho ekipa ida ne'ebé forte, sei fó mós informasaun ne'ebé di'ak ba públiku. Ne'ebé ha'u hanoin agradese ba ida-ne'e, ami-nia selebrasaun ida-ne'e ba dékada ida, atu hatete katak buat barak mak sei iha oin atu Tatoli i média hotu ninia servisu maka'as tanba iha dezenvolvimentu setór komunikasaun iha Timor-Leste ne'e, ita ko'alia Timor-Leste ne'e presiza hotu-hotu servisu hamutuk para enfrenta hamutuk dezafiu ne'ebé iha, ho apoiu governu nian, ita bele la'o ho ezisténsia média antigu sira hanesan Timor Post, STL, Independente, ho média sa'e mai, ho média foun sira-ne'e hotu presiza iha i tenke iha jestaun ne'ebé di'ak ba média ne'e rasik atu dezenvolve an tempu ba tempu nafatin. I tenke iha, hanesan, tenke iha independénsia editoriál ne'e, tenke mós iha konsellu redasaun sira, tanba dala ruma ita iha média barak maka sei edifísiu seidauk klaru, buat sira-ne'e hotu, entaun ida-ne'e hatudu katak ita-nia ezisténsia ne'e seidauk di'ak. Ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigadu ba. Ya, dala ida tan, obrigadu ba diretór independente, maun Zé Sarito, obrigadu ba na'in ba Timor Post, maun Zé Ximenes, mós ba prezidente Tatoli rasik, disponibiliza ona tempu hodi ita partilla uitoan kona-ba dezafiu no oportunidade merkadu média ninian, nune'e mós oinsá bele garante funsionamentu média, liuliu média privadu sira liuhusi merkadu dijitál ne'ebé daudaun ne'e. Dala ida tan, obrigadu, maun. Obrigadu. Obrigadu. Ba maluk haree-na'in Tatoli nian, ida-ne'e maka programa entrevista eskluzivu ho karakter talk show, ne'ebé ko'alia ona kona-ba oinsá média sira bele aproveita oportunidade dijitál ne'ebé iha hodi dezenvolve di'ak liután ba futuru no garante nia sustentabilidade ba oin. Husi estúdiu, ha'u Anito Soares, hamutuk ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o. Obrigadu wa'in.